Fel mae Hannah ac Arwel eisoes wedi sôn dros yr wythnosau diwetha. Yr hyn da ni'n gwneud ar hyn o bryd am chydig wythnosau cyn tymor grawys ydy edrych ar rai cwestiynau mae Duw yn gofyn i ni. Mae'n siŵr bod ganddo ni gyd lot o gwestiynau i Dduw, yn does? Ond mae Duw yn gofyn rhai cwestiynau i ni hefyd yn y Beibl. Ac i ni'n ffeindio rhai o'r cwestiynau yna yn arbennig yn yr Hen Testament. Ac felly, cyn mynd mewn i'r neges ei hun, dwi eisiau atgoffa'n hunain beth yn union ydy'r Beibl. Beth yw'r llyfr yma lle mae Duw yn gosod y cwestiynau yma i ni. Mae'n bwysig bod ni'n cofio mai nid llyfr crefyddol yw'r Beibl. Lot o bobl yn meddwl mai llyfr crefyddol yw'r Beibl. Nid rhywbeth o manual sy'n llawn rheolau ydy'r Beibl. Chybo pan slawer dydd oedd dyn drws nesaf i ni o'n Gwlywan, oedd yn licio potsian efo'i gar. Ac oedd gynno fo yr Haynes Manual, a oedd wedi prynu o Halfords neu rhywbeth. A mae peryg i ni feddwl mai dyna yw'r Beibl i ni. Mae jyst rhyw fath o instruction manual sy'n esbonio sut mae popeth yn gweithio a dim ond i ni ddilyn y camau a bydd popeth yn iawn. Na, nid dyna yw e chwaith. Ond yn edrych, mae'r Beibl yn rhywbeth llawer dyfnach a rhywbeth lot fwy byw. Beth ydy'r Beibl yw cofnod o sgwrs tragwyddol rhwng Duw a dynoliaeth. Sgwrs sydd wedi bod yn mynd ymlaen ers amser hir ynglyn â Duw sydd eisiau perthynas efo pobl. Sgwrs lle mae Duw yn siarad, yn galw, yn arwain a dangos ei hun i bobl. Ond mae'r Beibl hefyd yn gofnod o ymateb pobl i'r Duw yna. A weithiau, mae pobl yn ymateb mewn ffydd, weithiau mae pobl yn ymateb trwy trystio Duw, trwy fod yn ifedd, ond mae'r Beibl yn onest iawn hefyd ynglyn â pan dyw pobl heb ymateb yn dda, pan mae pobl ddim wedi dangos ffydd, a pan mae pobl wedi drysu, wedi mynd i wrthryfel a wneud llanast o bethau. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny hefyd, bod Duw i gyd yn y llyfr, ond hefyd mae'r ddynoliaeth i gyd yn y llyfr. Y pethau da a'r pethau drwg ac anodd. Ac yn aml, mae'r portread da ni'n cael yn y Beibl o bobl yn portread anodd, yn portread trist, yn helpu ni ddeall lle mae dioddefaint a lle mae pethau anodd yn dod. Mae'r Beibl yn lyfr onest iawn. Ar hyn o bryd, dwi'n darllen cofiant Dafydd Ellis Thomas. Nawr, rhai o'ch chi'n gwybod pwy yw Dafydd Ellis Thomas. Ac dwi'n mwynhau darllen y llyfr, mae'r rhai fi ddweud. Ond mae'r llyfr wedi cael ei sgwennu gan ei ffrind gorau fe. A mae e'n gofiant sy'n rhoi taflu'r hen Dafydd El mewn golau da trwyddo fe i gyd. Ond nid llyfr fel yna yw'r Beibl. Mae'r Beibl yn lyfr gonest. Mae'n rhoi portread warts yn ôl o'r profiad dynol a'r Duw sy'n trio achub ni allan o'n picl. Mae hwn yn stori ynglyn â Duw yn achub, Duw yn galw, Duw yn chwilio, Duw yn chwilio amdano ni. A mae'r cyfan, wrth gwrs, yn dod i'w ben llanw pan mae Duw yn dangos ei hun yn Iesu Grist, yn dydy. Ond mae bwriad Duw i achub, i achau, i helpu dynoliaeth yna o'r dechrau. A dyna ni'n mynd i fod yn meddwl amdano bore yma, yw fod cynllun Duw i achub, yn dod i'w ben llanw yn Iesu Grist, ond i ni hyd yn oed yn gweld pan mae pethau'n dechrau mynd yn wrong reit ar y dechrau yn Genesis. Felly, dyna'r Beibl, sgwrs rhwng Duw a dyn. A mae'n sgwrs da ni yn cael ein gwahodd i fod yn rhan ohono fe. Dyna'r pwynt yn dyfa. I ni beidio meddwl am hwn fel rhyw lyfr
sort of abstract i ni'n edrych arno fe o'r tu allan, mae hwn yn stori ni'n cael yn gwahodd i gamu mewn iddo fe. Mae e'n stori sy'n helpu ni wneud synwyr o'n stori ni, o'n profiadau ni, o'r Duw da ni heddiw yn cael yn gwahodd i ymateb iddo fe. So at Genesis yn benodol felly, y cwestiwn yma sydd gyda ni, mae Duw yn gofyn i Addag Efa, ble wyt ti? Ble wyt ti? So beth yw y cyd-destun yn Genesis 3 i ddechrau? Wel, mae hwn falle yn stori gyfarwydd i rhai pobl. Ond os yw yn gyfarwydd neu beidio, mae dal yn stori drist yn dydy i'w ddarllen. Mae yna rhyw dristwch yn y stori yma o Genesis 3. A mae Addag Efa wedi anfuddhau i Dduw. Maen nhw'n cael bwyta unrhyw ffrwyth yn y goeden yn yr ardd, heblaw am yr un ffrwyth yma, ond dyna maen nhw eisiau. Dwi'n cofio ffrind i fi, oedd ar yr Atkins diet unwaith, yn esbonio fe fel, oedd gyda fe fel, oedd wedi mynd mas i gael brecwast gyda criw o ffrindiau, dwi'n meddwl, ar stag weekend neu rhywbeth. Ac oedd gyda fe y plater enfawr yma o gig, yr bacon a'r sausages gorau oedd gan ffermwyr Gymru i gynnig. Ond beth oedd o isio, oedd un sleision o dost. Ond oedd o'i methu achos oedd ar yr Atkins diet. Ond joking aside, da ni gyd wedi bod yna, do. Da ni gyd, mae reddf dynol yna i fod isio rhywbeth. Da ni'n gwybod sydd ddim yn llesol i ni, ond da ni'n syrthio amdano fe. Ac oherwydd hynny, mae Addag Efa yn profi cywilydd. Rhywbeth oedden nhw ddim wedi profi o'r blaen. Ac ar ôl profi cywilydd, maen nhw'n profi ofn. Mae'r emosiwn newydd yma yn ei dychryn nhw. Maen nhw'n profi ofn. A wedyn, pan maen nhw'n ofni, maen nhw'n mynd i guddio. A dyna, ar ôl nhw fynd i guddio, mae Duw wedyn yn galw arnyn nhw, ble wyt ti? Mae'n stori drist, ond mae'n stori ryfeddol, a mae hefyd yn stori sy'n helpu ni ddeall y natur ddynol. Neu, oedd yna benod o Cymomid Fields llawer dydd. A lle bod chi'n cofio Arthur Picton yn deud wrth wali, a ddynol natur, wali, a ddynol natur. Ac mae yna rhywbeth am y natur ddynol yn does. Popeth da sydd yn y byd, popeth da sydd ym mhob un ohono ni, da ni gyd yn gwybod hefyd bod yna rhywbeth yn cweit yn iawn. Da ni'n gwybod bod yna rhywbeth wedi torri yn y byd yma. Da ni'n gwybod bod y record, chi'n cofio records llawer dydd, mae records nhw, mae ffasiwn ara, fod yr nodwydd yn weithiau, ddim cweit yn iawn. Da ni gyd yn gwybod yn reddfol bod rhywbeth ddim yn iawn. A dyma sy'n helpu ni ddeall beth sydd ddim yn iawn. Mae cywilydd, mae ofn, mae cuddio wedi dod yn rhan o'r profiad a'r stori ddynol. Nawr, 2 neu 3 blynedd yn ôl erbyn hyn, nath Alun Fred, dau sôn am Cymomid Field yn anfwriadol bore yma, ennill Daniel Owen yn yr Eisteddfod Cystadleuaeth Sgwennu Nofel. Ac Gwynt y Dwyrain oedd enw y nofel. Ac mae yna un rhan, mae'r nofel yn rhywbeth o portread o cymuned Gymraeg tua 20 mlynedd yn ôl, pan oedd y gymuned yn sort of troi o fod yn hen gymuned Gymraeg traddodiadol capel i fod yn gymuned fwy seciwlar, oedd falle'n cochi gafel a rhai o'r concepts Cristnogol sy'n helpu pobl wneud sens o fywyd. Ac oedd yna un darn clyfar iawn gan Alun Fred, lle mae fe'n disgrifio fel ein, gobeithiau Idwal Davies y detective, ond ni ddisgwyliau, weld Bob Hughes yn cyrraedd i gyfaddau ei bechodau. A mae hwn yn ddiddorol. Os oedd y fath beth a phechod yn dal i fodoli yn yr 11th ganrif ar 20.
A mae hwnna'n ddweud craff gan Alun Fred yn y nofel, dydy. Hynny yw, mae e'n neud y pwynt fod yn anffodus, fod cymdeithas gyfoes ddim yn deall y concept o pechod. A wedyn, os da ni ddim yn deall y concept o pechod, neu o leia ddim gyda iaith i ddisgrifio fe, yna da ni wedyn ddim chwaith gyda'r concept ar iaith i ddeall y natur ddynol, na dan. Ac, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn taro fi, yn rhywbeth pwerus a trist iawn. A da ni'n gweld yr argyfwng yna y mywydau pobl heddiw yn dydyn. A da ni falle'n gweld lle mae pobl yn cario beichiau, pobl yn cario rhyw gywilydd, yn cario elfen toredig yn eu calon. Ond achos bod neb wedi siarad efo nhw ynglyn â be mae Genesis yn helpu ni ddeall, gyda nhw ddim fframwaith i wneud synwyr o'r hyn maen nhw yn ei brofi. Nawr, un o'r pethau gorau dwi wedi darllen yn y blynyddoedd diwethaf ynglyn â hyn, a dwi wedi sôn am hyn o'r blaen, yw llyfr gan Giles Fraser. Felly bod rhai o'n chi'n gwybod amdano fe, mae'n golofnydd a mae'n offeiriad yn Llundain. Ac yn y llyfr yma, mae e'n dweud bod y term original sin yn gamarweiniol, a mae fe'n dweud bydde fe'n term gwell galw fe'n unoriginal sin, achos bod e'n rhan ohono ni gyd, yn ei bod dim byd terribly original amdano fe, achos bod e'n rhan o'n profiad ni gyd. A dwi jyst mynd i ddarllen dyfyniad. Human beings are fundamentally broken. In other words, sin is not some secret shame, but a feature of our common humanity. Original sin is badly named. It really should be called unoriginal sin, because it is part of all of us, and is mostly configured in the same way. Sin is original only in terms of its origination. Properly understood, sin is Christian language for human nature. Neu o leia human nature ers Genesis 3. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig i ni feddwl amdano, dydy? A mae'n rhywbeth pwysig i ni gyd wynebu, sef bod pechod ddim yn rhywbeth sy'n allan yna. Dyw pechod ddim yn rhywbeth, mae rhai pobl drwg, pobl sy'n ar front page o tabloids, ac mae pechod yn rhan o'r profiad dynol i bob un ohono ni. Dwi'n meddwl nath Bobby Jones ddeud unwaith y bydde llenyddiaeth a ffilm ac yn y blaen yn ddiflas iawn heb bechod. Oherwydd fod pechod yn rhan o'r profiad dynol. Ond wrth gwrs, da ni'n byw mewn oes nawr lle dyw pobl ddim gyda'r geiriau a'r fframwaith i wneud synwyr o'r profiadau yma. Mae Giles Fraser yn mynd mlaen yn ei lyfr i ddweud wedyn, the concept of original sin is often condemned as harsh and judgmental. Talk of sin is instinctively feels repressive. In fact, the reverse is true. For if our wills are corrupted by Adam's fall and human beings are congenitally incapable of moral perfection, then it is a profound cruelty to require perfection of us. Mewn geiriau eraill, mae pechod, dyw e ddim yn, nid bod pech yn sort of gadael ni off yr hook, neu fel, dwi'n bechader a chai fyw bywyd sut dwi isio. Ond mae yn rhoi rhyw relief i ni, achos da ni'n gallu gwneud synwyr o'r elfen yna o'n cymeriad o'n calon ni sydd ddim cweit yn iawn. Mae'n rhoi fframwaith i ni wneud synwyr o'r elfen yna ohono ni sydd falle yn broken, a sydd ddim ac i ddeud y gwir, mae e'n ryddhad felly, dydy, clywed yn bod ni'n bechaduriaid. Dyw e ddim yn condemnation fel y cyfryw, ond mae e'n ryddhad. Mae'n dweud i ni, o dyna pam bod bywyd yn teimlo mor anodd weithiau. Dyna pam dwi'n aml yn gwneud be dwi'n gwybod sydd ddim yn iach i fi. Mae e'n helpu ni wneud synwyr. Ac
mewn gwirionedd, mae e'n fwy hash disgwyl perffeithrwydd gan bobl, yn dydy? Perffeithrwydd sy'n amhosib i ni fel pechaduriaid. A dyna rhan o broblem cymdeithas heddiw, ynde? Mae cymdeithas yn disgwyl pobl i fod yn berffaith, ond ddim yn rhoi dim gras i bobl pan maen nhw'n methu bod yn berffaith. A mewn byd fel na, mae pobl wedyn just yn crasio, yn dydyn? Mae pobl wedyn yn teimlo fel methiant. Be mae Adda ac Efa yn wneud yn yr hanes yma yn drist iawn, pan maen nhw'n profi ofn a cywilydd, ymateb cyntaf nhw yw beth da ni gyd yn wneud yn reddfol. Maen nhw'n trio cuddio, a wedyn maen nhw'n trio patio pethau lan. Maen nhw'n ffeindio rhyw ddail a creu rhyw sgertiau bach, tybod, i hunain. Dwi'n licio'r disgrifiad yna yn Byw.net. Creu sgertiau. Ydych chi'n dychmygu? Mae'n sort of bach yn pathetic yn dod i, tybod. Ond yn reddfol, dyna da ni'n gwneud, ynde? Da ni, ymateb cyntaf ni i ofn y cywilydd, ydy meddwl, oh gosh, be allai wneud i sort of patio hwn lan? Be allai wneud i sort of cuddio hwn? Dwi yn gallu sortio hwn allan fy hun. Dyna yw yn greddf cyntaf ni. Ond mae Duw yn galw arnyn nhw. Ble wyt ti? A mae Duw yn dymuno delio a cuddio'u cywilydd nhw. A dyw e ddim yn neud hynna drwy patio lan, fel y dail ffigus, ond yn adnod 21, wedyn, dyma'r arglwydd yw yn gwneud dillad o grwyn anifeiliaid i Adda a'i wraig i gwisgo. So chi'n sylwi beth sy'n digwydd fan hyn. So mae Adda ac Efa yn neud rhyw fath o quick fix gyda'r dail, a wedyn mae Duw yn rhoi dillad go iawn iddyn nhw. So mae Adda ac Efa yn patio lan, mae Duw yn delio efo'r cywilydd go iawn. A mae hwnna yn rhyw cysgod i ni reit fan hyn o Genesis 3 o'r Duw sydd yn achub. O'r Duw sydd yn gweld ni gyda'n calonau toredig, yn gweld ni mewn ofn a mewn cywilydd. A dyw e ddim yn barnu, ond mae e'n camu mewn i'r ardd i ofalu ar yn hôl ni, i guddio'n cywilydd, i ddelio gyda'n cywilydd. Gofyn nes i glywed rhywun, dwi'n meddwl Andy Ollerton yn siarad ar yr hanes yma rai blynyddoedd yn ôl. A ffordd nath ei ddisgrifio fe, ac oedd yn dda iawn o'n i'n meddwl, he hasn't come to rub it in, but to rub it out. A mae cymdeithas heddiw yn tueddu fod yn rub it in, dydy. Chybod, os oes rhywun wedi wneud rhywbeth yn wrong, neu os oes rhywun wedi baglu, mae cymdeithas heddiw yn sort of wneud i bobl sy'n teimlo'n wael, deimlo'n waith, tybod. A rhyw fath o, yn arbennig pobl sy'n byw bywydau cyhoeddus, a mae'r pylons ar social media, neu yn y tabloids, neu beth bynnag. Ac, ond dydy Duw ddim yn rub it in. Dydy Duw ddim eisiau gwneud chi deimlo waith na ydych chi eisoes yn teimlo. Mae Duw wedi dod i rwbio fe allan. Mae Duw wedi dod i ddelio efo'n cywilydd. A mae e wedi delio efo'n cywilydd yng Ngharddeden drwy roi dillad go iawn iddyn nhw. A mae hwnna'n gysgod o sut mae o'n y diwedd mynd i gymryd ei gyd arno fe ei hun pan fydd e farw ar y groes. Ac oherwydd fod Iesu wedi atgyfodi, mae'r felltith, y cwrs na ddod yn Garddeden nawr wedi torri. Da ni gyd dal yn profi'r creithiau, da ni gyd dal yn sort of, da ni gyd yn profi'r effaith ers Garddeden, ond mae'r felltith wedi godi. Does dim rhaid i ni cael yn dal yn gaeth nawr yng Ngharddeden, achos mae Iesu wedi delio fo'n pechodau ni, a mae e wedi atgyfodi i roed bywyd newydd i ni. Mae Duw yn delio fo'n cywilydd ni.
Felly, os oes unrhyw un yma bore yma, yn arbennig rhywun oedd ddim wedi bwriadu dod mis yn ôl, a bod na rhywbeth, bod chi'n cario rhyw gywilydd ar hyn o bryd, yn cario rhywbeth sy'n brifo chi, rhywbeth le ydych chi'n byw mewn ofn ohono fe. Dwi eisiau chi wybod bore yma bod yr un Duw na ddalw allan ar addag Efang a'r Ddeden yn galw allan arna chi bore yma. Mae'r un Duw na ddelio efo cywilydd ac ofn addag Efa yn gallu delio efo ofn a'ch cywilydd chi. Mae Duw yn dda, mae Duw o'n plaid ni. He hasn't come to rub it in, he's come to rub it out. Amen.